Алина. Алина! Күҙҙәреңә ҡарап. Бер-беребеҙҙе әгәр ишетмәһәк, Һаңғырау түгел сәбәбе. Бер-беребеҙҙе әгәр беҙ күрмәһәк, Ғәйәт ниндәме? Беҙ икебеҙ бергә ҡалһаҡ, Бәхетле булырбыҙ мәңгегә. Һөйөүемдән иҙереп был донъяла Икәү генә. Күҙҙәреңә ҡарармын да яратыуыңды аңлармын. Могжизалы илдәге был балҡыш хыялдамы? Күҙҙәреңә ҡарармын да яратыуыңды аңлармын. Могжизалы илдәге был балҡыш хыялдамы? Һин онотма мине, үтенәмен. Мин яратам, шуны бел бары. Килер ул көн, килер бергә ҡаршыларбыҙ алһыу таңдарҙы. Мин үҙгәрҙем, һиндә башҡа инде тик уртаҡ үтер юлыбыҙ. Күрәһең бит, беҙ һөйөү йырын. Күҙҙәреңә ҡарармын да яратыуыңды аңлармын. Могжизалы илдәге был балҡыш хыялдамы? Ҙур-ҙур рәхмәт. Алина Якшимбетова, алҡыштар. Үҙҙәренең һөнәрҙәрен күрһәтергә теләүселәр күбәйеп бара, бында йыйылышалар. Әлегә әйҙәгеҙ тағын бер уйын уйнап алайыҡ. Миңә уның өсөн 7 егет кәрәк. Баймаҡтар, һеҙ сыҡмай тороғоҙ, яраймы? Башҡалар ҙа уйнап алһын әҙерәк. Бармы егеттәр, батырҙар? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Ата хәҙер булған баймаҡларҙы сығарып теҙеп ҡуям. Әйҙә, Учалылар, Бөрйәндәр, Хәйбуллалар бар. Хәҙер мин һеҙгә һауа шарҙары бирәм. Һеҙ шуларҙы өрөп шартлатырға тейеш. Кем беренсе шартлата, шул еңеүсе. Аңлашылдымы? Әгәр хөрмәтле тамашасылар, алҡыштар менән, беҙҙең ярышсыларҙы дәртләндереп торорһоғоҙ. Бәлки берегеҙгә тишек шарик бирергәлер. Әҙерме? Шарҙарҙы әҙерләнеп, туҡта, өрмәй тор, ҡапмай тор. Эсенә эҫе ҡойоп киһәгеҙ ҙә була. Бейеү көйө ҡуйһағыҙ. Ишетелмәй, алҡыштар. Әйҙә, 1, 2, 3, башланыҡ. Алҡыштар, алҡыштар. Баймаҡ, баймаҡ, Йылайыр, Йылайыр. Алҡыштар, икенсе урын. Өсөнсө урын. Ашамадығыҙмы әллә? Дүртенсе урын. Был егеттәр бик хәйләкәр булып сыҡты, үҙҙәренә ҡалдыра үтәйҙәр. Алҡыштар. Исемең кем? Айнур. Айнур, һин ҡаяҡтан? Учалынан. Учалылар. Учалылар бармы? Алҡыштар. Айнур ма ни? Айнур беҙҙең бөгөн еңеүсе, һиңә бүләк. Комнатаңа өрөп ҡуйып, уның менән тиңләшерһең.